Ko min Allah, ko kanko ƴetti ɗi. Ko ƴetti mbuuɗi. Ko saaku makko mi, kala saaku. Mi anndaa e ɗum, ɗo retiri ka banque neeɓa. Mi wi, mi wi. Voilà. Hakkunde Allah kanko ƴetti ɗi ukki ga awa. Hakkunde ma Allah. Mi no, na ƴetti ɗi ukki ga awa. A meman nde o. A wujjay, a wujjitay, a wujjay, a wujjay, neeɓu, a wujjay, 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 neeɓu, a wujjay. Habu, mi adi to Allah, e ba. Adi fof ko ɗon non. Usman, fii anndi ɗo ko nande junngo mum no muusi. Anndi ko ko ɓe peeñi ɗo ko sabu ma waɗi haa ɓe peeñi. Ɗum ko ta tooñande sabu am. Eh? Sabu ma waɗi haa ɓe peeñi. O woyo. An ko to annde sikkata ɗe ƴoƴi. Annde sikkata ɗe ƴoƴi. Ay ko naɗɗa ko saamu. Usman. Usman. Ngal. Ti min ni si mi wolli ma watta. Ngal mi hollete ko fuɗata si settaare na, hara na pour e palani. Ko non feƴƴiri na? Eh, Usman! Ko non feƴƴiri. Nara sikkata na jogi.